Thu ngen masa ve le maw Nu Don. Tu nong nget khit teh tangna mun phatna lam. Ki-apna nei nei le maw. Ina vangliatna minthanna tawh ding a vanglian kong biak uh Topa aw, nangmah in thupha nong pia in, pawlpi un ka omna te uah cidamna thuphate hong pia in, khat ni khat nong pia in, ni in a thakin nangmah i thu na kammalte kikum khawm thei ahi zongin, thungetnate nei khawm thei ding ahi zongin, cidamna ludamna thuphate a thakin nong thupha nong piak manin lungdam ko masa uh. Topa aw, nangmah in hih kammal ka kikupnate ahi zongin na Kha Siangtho tawh ompih inla, kote nangmah sinai nei theih nangin Topa, a pat pan a tawp dong hong ompih inla, nangmah lam a thak la semsem in mite kiangah zong hong in ka hih theih nangun nangman na Kha Siangtho tawh thungetna dongah a tawp dong nong ompih in, Topa Jesu min suangin hih ka hun khempeuh na khut siangtho sungah Topa Pasian aw. Amen. Amen. Pasian min phatna la khat ken hong nei ning ei maw. I vekin ah tulai ko hun ta lungngai khawm ni, sinang zaw ning ei. Gitlohna siat theihnate ka gimkawtna hong ciang, mu bang a ing a kha lim nuai hong sel in, kei hong liah aw, kei hong sel aw, a muanhuaina ang sungah launa huihpite kei hong nawk e. Ka bel suangpi, ka kidalna lung muanhuai. Tuucing hoih pa. Kei hong hum in na khut sung, kei hong liah in bittakin, nang tawh kalsuan hong den peuh le siatnate hong kai zo kei. Ka piang se lo, a muanhuaina ang sungah launa huihpite kei hong nawk e. Ka bel suangpi, ka kidalna lung a muanhuai. Tuucing hoih pa, na ang sung bit in muanhuai hi. Hong liah hong dal den ka suangpi aw, zan ni tuni kikhel ngei lo in, tu bang hong cing den, hong cing khial ngei lo pa. Kei hong se lo, a muanhuaina ang sungah launa huihpite kei hong nawk ciang, ka bel suangpi, ka kidalna lung a muanhuai. Tuucing hoih pa, a muanhuai. Tuucing hoih pa. Za ngai mal kim Topa'n thupha piaksak ta hen. Amen. Amen. A muanhuai tuucing hoihpa, kei hong liah hong dal in cih la, la phuak siam Tang Nau Mung nei i hih manin ah kipak mahmah hang. Tuni a sakna bangin ah Pasian min phat zo semsem dingin Topa'n thupha hong piaksak ta hen. Tuni i lesson ding pai pah ni in ah i hun hong cing tawh ahih teh, Wednesday ni hi in ah Khazih le Lai Siangtho kithutuak, ahih kei leh Khazih le Lai Siangtho kipumkhat cih hi in ah, Lai Siangtho mun khat hong sim masa ning in ah John a lian 1 a neu 14 sungah, tua thu mihing hong suakin kote lakah hong om a, itna nei-in citak mahmah ahih manin Pasian pianzia a neihna ka mucian uh hi. Hih pianzia pen Pasian Tapa khat bek hihna tawh a neih Pasian ahi hi. Lai Siangtho simna Topa'n thupha hong piaksak ta hen. Amen. Lai Siangtho le Khazih Jesu pumkhat cih thu tuni i lesson hi in ah, hih lai munah en le hang, i Lai Siangtho simna en le hang, thu pen mihing hong suak ci in ah, thu mihing hong suak i cih takteh bang hi ding hiam i cih tak ciangin ah, Topa Jesu pen mihing hong suak, tua khit takteh Pasian kammal, Pasian thu zong Lai Siangtho kammal in ah hong om, tua gel kipumkhat hi in ah, tua pen Pasian i, hih pianzia pen Pasian Tapa khat bek hihna tawh a neih pianzia ahi hi ci in ah, tua Pasian i pianzia hong lak hi. Hih tengah ci le sa hong suak Pasian thu Jesu le a kigelh Lai Siangtho Pasian thu pen a kithutuak hiam cih ei le ei kidotna ngaihsut ding khat i lungsimah. Ci le sa hong suak Pasian thu Jesu le ci in ah, Jesu pen Pasian hi napi in ah mihing ci le sa a hong piang hi in ah, tua khit takteh Pasian kammal tawh a kigelh Lai Siangtho tua gel pen kithutuak hiam? Ahih kei leh dotna khat in dong le hang, Pasian kammal le Jesu pen kitukal hiam cih dotna hi in ah, tua pen i lungsimah den ciangin ah kikup ding le nong kuppih ding uh mate, na na ciamteh un la. Tawmkhat paisuk ni in ah, Jesu pen Kha Siangtho in numei gaisakin mihing in hong piang a, Lai Siangtho zong Kha Siangtho mah in mihing tungtawnin hong piak hi ci maw. Kha Siangtho tungtawn a hong piang tuaktuak hi in ah, Jesu pen numei tungtawn in ah, numei siangtho Mary tungtawn in hong piang in ah, Lai Siangtho leuleu tak ciang ah Kha Siangtho in ah hu muamin mihingte tungtawnin hong piak hi in ah, mihingte i khut pana kigelh hi in. Tua gel pen kitukalhna om lo mate, Pasian i Kha Siangtho tungtawn, Kha Siangtho tungtawn a hong piang tuaktuak hi. Tua gel kipumkhat in kithutuak, kitukalhna om lo cih thu i lesson hong hilh. Jesu in hun khat mun khatah mihing in hong piangin hong teng hi. Tua in a Pasian dinmun mansuahsak lo a, khang thu ah zong beh le phung khensak tuan lo hi. Mate, Topa Jesu in hih leitungah hong om sungin ah beh le phung thu, khang thu bangmah kitukalhsak lo, khensak tuan lo in ah, a Pasian dinmun zong mansuah tuan lo cih nopna ah, hih leitunga mihingte i nunzia, ki-it zia le leitung ci le sa a gamtat luhek zia nei napi, Pasian ahihna za a za pen zong nusia tuan lo mate. Mihing lungsim za a za pai in ah, Pasian ahihna zong za a za pai ahihna gennopna hi in ah. Jesu in hun khat mun khatah mihing in hong piangin hong teng hi. Hih paisa in a nuai-ah en suk ning. Sawltak a lian 4 a neu 12 sungah, ama hang bek tawh hotkhiatna kingah thei ding hi. Bang hang hiam cih leh eite in hotkhiatna ngah theih nadingin leitung khempeuh ah Pasian in hong piak min dang khat zong om lo hi, ci-in ah a gen hi. Tua ahih manin ah ama hang bek, Pasian hang bek in ah eite in hotkhiatna ngah hihna, hih mun panin ah kimu thei. Jesu mah bangin Lai Siangtho zong hun zui-a kikhel hi lo hi ci. Lai Siangtho pen kilet kawikawi in ah kammal tuamtuam tawh kikhia in i deih dan a kikai, kammal zat dan kibang lo hi mah taleh a taktakin ah hih Pasian humop kammal hong paikhia pen kikhel lo, Jesu a kikhel lo mah bangin mate. Hun khat mun khat ah hong kipia hi napi in leitung khang tawntung daih dingin ah hong piak hi ci. In hih lesson ken kong lakna pen, mai a, a mun dang panin ei i zat pen tawh a kammal kibang ken cin. Hih a gennopna pen, lesson at pen kibang lo, a mun zong kibang lo, a mi kibang lo, ahi hangin ah leitung khang tawntung a daih dingin cih ciang ah puah kik a kul lo mate. Leitung bei dong a thak suak bang hi a, a tul ngei lo ding ci mai ni. A tul ngei lo ding, bang hang hiam cih leh tuma kum 3 kum 4 lai khawng a i Facebook a i lai-at te khawng en kik lehang, nu aw e, zumhuai si ka lai-at aw e, ci a kipuah pha nuam mahmah mate. Ahih kei leh i notebook khawng a i lai-at te khawng en kik lehang puah pha nuam mahmah. A hang hih Lai Siangtho pen khang tawntung a ding a khit mi den mate, a tawntung a ding daih cih nopna hi in ah, Lai Siangtho Pasian humop ahih zia tua hong lak hi. Jesu mihing dinmun in ei mihing dinmun a dimin pua hi ci. Mihing hihna zong nei, mihing, Pasian ahihna zong nei in ah, tua mah bangin Lai Siangtho zong mihing kam mah hi a, mihing val kam mi tel zawh loh hi tuan lo hi. Lai Siangtho pen hih mun pen i bang ci san tam, kei bang a cihnopna a tel pha lo in ah hong kuppih un la. Hih i no i zat lai, lesson sung a bang cih a ki-at diam bel thei lo. Hih tengah Lai Siangtho zong pen mihing kam mah hi a, mihing val kam mi tel zawh loh hi tuan lo hi. Cih ciangin a bang a deihna hi ding hiam? Ka hih ci ngaihsut takteh Pasian piak hi napi, mihing i ngaihsutna, mihing i khut tawh hong ki-at, mihing i lungsim tawh hong kilek cihnopna hi dia. Kam khat peuh pen ciangtan om lua ahih manin kam piangsakpa Pasian in a muanhuai thei ding lampi zongin hong makaih hi. Tua ahih manin ah tehpihna khempeuh in ciangtan nei hi. Ahangin Jesu Khrist in Lai Siangtho, Jesu Khrist le Lai Siangtho in sa khat hi. Lai Siangtho pen Pasian in mihing a hong pianna hi lo hi. Lai Siangtho in ah Pasian, Lai Siangtho in Pasian hi lo hi cih thu, en khat telkheh suk pak lehang. Tehpihna khempeuh in ciangtan nei hi i cih takteh, hih teng pan inn mai ciang ahih kei leh mawtaw koihna ciang mate, tua i tehna pen a ciangtan om, ahangin ah Jesu pen, Jesu i teh nading pen ciangtan om lo hi. Tua Jesu Khrist le Lai Siangtho in ah sa khat hi in ah, a kilamdanna om lo mate, sa khat hi in ah tehkakna, tehpih theih ding om lo hi, sa khat hi cih nopna hi inteh. Lai Siangtho pen Pasian in mihing a hong pianna hi lo hi ci-in ah, hih kammal pen zong den ciangin nong phisian ding uh hi in cin, kei zong tel keng in ah, ka simsuk pet mah hi in ah, a cihnopna tel keng in ah, gual khat khawng hong sim lai ning in, tua sung tengah kong gensuk teng na na ciamteh un la, denteh kikumsuk ni in ah, hih mun a i ngaihsut khop ding teng kammal thuthuk tel zawh loh teng ci mai ni in maw. Gumpa in ama thu Lai Siangtho sungah hong pulak ahih manin tua Lai Siangtho i it hi. Lai Siangtho pen Pasian mihing kipumkhatna hi ci. In hih Lai Siangtho le, Lai Siangtho in ah mihing le Pasian i kipumkhatna hi ci maw. Pasian i muh theihna, Pasian mai i zon theihna, Pasian aw i zakna, Pasian kammal, Pasian humop, Pasian tawh i kinai theihna hi in ah Lai Siangtho pen khangluite pau hi leh ei a din i awngtuai hi lo dia, mata Pasian tawh i kikal ah. Hi in ah, hih a patna i sim mah bangin thu pen mihing hong suak in tua thu pen eite kote lakah hong om in ah itna nei in citak mahmah ahih manin Pasian pianzia a neihna ka mu cian uh hi. Hih pianzia pen Pasian Tapa khat bek hihna tawh a neih pianzia ahi hi ci in ah, kipumkhatna in Pasian pianzia ahihna, Pasian Tapa mi, Pasian hong pia Lai Siangtho pen mihing kammal mah zangin mihing Pasian in pumkhatna ahihna thu hi in, hih tengah den ah Lai Siangtho pen Pasian in mihing a hong pianna hi cih kammal pen no a bang a kici at diam thei keng, tua khat hong kuppih leu cin ut ing. Lai Siangtho pen Pasian in mihing a hong pianna hi. Pasian, Jesu Pasian ci in ah, Jesu pen mihing a hong piang ci khin hang a, bang hangin tua leh Lai Siangtho pen Pasian in mihing a hong pianna hi ci thei i hi hiam? Ci ahi ding hiam, mata i lesson in. No i simna tungtawnin hong kuppih dih vo. Pasian tektek in ah Lai Siangtho hong at lo in, aman a kamsangte tungtawn ahi zong, nungzuite tungtawn ahi zong humop in ah tua tawh hong at suk ahih manin ah mihing khut mah tawh ki-at a tamzaw. Ahi zongin ah mihing idea hi loin Pasian idea hi in ah mihingte a at, Pasian vanzat hi ci in ah ken a kilamdan nam kei cin lesson siapa cih thukimna hong pulak ing ei, kei muhna, kei sandan. Lungdam ei. I kum khawm ngeingai dih ni ei. Mang lai a the incarnation of, bang ci dia, the Bible is not an incarnation of God ci na. Incarnation bel ei pau a bang ci dia, sung lut ci ma, sung suak ci dia le. Bang ci dia, piang kik ma, kei te na bang, naupangte bang inn lam ah zong om thei ci leng maw, mangkang dan khawng, hong suak ci dan khawng e. Tua pen sun lut mah hi mate. Na Lai Siangtho pen tua dan a Pasian dan a hong piang hi lo hi ci na ei tam maw. A cite Lai Siangtho ngiat pen pawlkhat in ah hih Lai Siangtho kammal khat mah nih sim leng mate. Tua in ah Pasian zah mah pawlkhat in ngaihsun e maw. Mit phial bawl siamte bang ci leng ka cihte, mit phial bawl siamte bang amau laibu khat nih na. Tua sungah laibute simsim leng ka cihte, a kam ah cici leng vangliatna khat hong piang ci dan khat a ngaihsun uh e maw. Kawlte, Buddha batate zong tua dan khat nei uh e maw, gatha yut ci na, amau i a cih khat nei na, tua pen ci leng Pasian zah a ngaihsun pawlkhat om ei ca. Hih lai lesson bel tua dan Lai Siangtho pen tua dan Pasian dan a sunsuak hi lo hi cihna, cihnopna i tam mah ka ei tel dan. Kitel ei. A dena kong dotna ka kammal khat ka khial khat. Lai Siangtho pen Pasian in mihing a hong pianna hi ci kha in ah. Hong pianna hi lo hi, hi zai mah ta tua Sia Thawn hong ngiat te. Hi lo hi. Pasian pen Lai Siangtho dah tungtawn a mihing a sungsuak dan a hong piang hi lo in ah. Ci hi lo dia maw, ama i kammal. A thu hong pia hi. Tuan tel i ngei. I tel ei. Hong gen beh lai di vo. Lai Siangtho pen Pasian hi lo hi, hi photphot mah te. Tua hin a hang tua leh Khazih le Lai Siangtho pen kipumkhat hi a cih theihna pen koi bang hi ding hiam, tua hong telkheh di vo leh. Bang, a Mang lai-ah Bu Thawn eng pah dih ni. All scripture is given by inspiration of God, ci mite. Lai Siangtho kammal khempeuh Pasian humop tawh ki-at hi cih manin ah, Pasian Pa, Tapa, Kha pumkhat ahih mah bangin Lai Siangtho le Kha Siangtho pen a kikhen thei ding hi lo. A kipumkhat. Ama humop, ama thupiakna tawh hong piang ahih manin ah, khen theihna om lo, kipumkhat hi ci-in ah ken hong behlap nuam ing ei. Inspire, humop bek hi-in ah Pasian hi ci lo ei ciam maw. Tua khat zong na mung ci mah bang ah. Tua leh Jesu le Khazih le Lai Siangtho kipumkhat i lesson in ci ci leng, kipumkhat a hang a za kikim lo. A tehkak bel hi khang in, a za kikim lo suak ven cin maw. Khat pen Pasian hi a, khat pen Pasian kammal suak ve maw. Kei bang tua bang sang ngai ka cih teh, ei ngaihsutna lai-ah i gelh ciang mate, ei i lungsim i ngaihsutnate i laibu hong suak in ah, Pasian in zong ama i a ngiam a gelnate, mihing tungtawn ah a gelsak tak ciangin ah, ama i kammal mah hong suak ahih ciang amah mah tawh kibang ta e maw. In ah kikhen thei lo ci mai ni. Ama i lungsim sungah om teng, mite tungah a gelhsak hi-in ah, bangci dia kipelh thei lo ci mai ni, kikhen thei lo maw. Christian pawl tampi phakna pen hih piatana hi. Johan a lian 5 neu 39 sim leng, nuntak tawntungna ngah theih nading lametna tawh Lai Siangtho sung na limsim mahmah uh a, tua na sim uh Lai Siangtho in keima thu mah gen hi. Teci pang genin teci pang hi napi-in na nuntak theih nadingun kei kiangah na hong pai nuam kei veve uh hi, ci-in ah. Topa Jesu thu deihtaka kan un Lai Siangtho lot ngah kei na hang. Tua thu in Jesu hong pai nading thupi ve leh second coming dong a ding gen. Hang hong pai taktak ciangah Jesu pen na thusim lo vet seu ahihna. Hih thu le, hih Lai Siangtho thu le Jesu a kikhen teh, thukham 10 ci bang kul lo. Jesu um peuh leng pha zo ci. Su cung leng khia lian ahih cianga pawlpi a 40,000 banga om hi ci Christian bek mipilte. Tua cianga mahmah hi maw, Christian pawlpi kitapkhapna pen Lai Siangtho le Jesu pumkhat a gawmkhawm thei lo. Ang Jesu in ah Lai Siangtho na simsim uh a, nuntak tawntungna na ngah nadingun kei kong pai ciang na nong thusim kei uh a, a bang na uh a na thei uh, a ci na hi ciang. Tua cianga khat pen nuntakna nei, khat pen laimal. A kilamdanna tua hi peuh. Hang pumkhat mah hi veve mate. Pumkhat. Khat pen laimal. Hong paukhia hi leh hi teng mah a gen ding. Amah zong hih zatlan video bang hi leh deih taka lai kigelhgelh kigelhgelh in tua bang lian a men ta ten ta ong sawn dan hi peuh in ah, khat pen laibu laimal hi in khat pen a action suak ve maw, lawn theih, muh theih. Gamtang theih. Tua na cih dan a pawl tampi a pianna pen Jesu a men papa bek sang uh in ah a thu pen a wet pen sim lo. Sim lo. Tua nga pawl lak a thupi lua, thuthuk lua ci. Ka tel pen a nong simna tua khat sungah a masa in thu om hi, thu in mi hong suak hi a cih pen a thu dan a man tai ong sawng suk in amah pen gamtang thei action a gamtang thei lo pen a om lo a phamawh. Topa Jesu a gamtang thei bek hong hi mawk leh ei khang a om lo mawk kai cia hen Topa Jesu thu a thei kha kiukiu lo ding. Hang Lai Siangtho om ahih cianga ei Topa Jesu tawh a hing khawm a khang khawm na kibang lel. Tua cianga a nih a pum khat. Tua ciang ko Jesu mu kha kei pha deuh ung cih om tuan lo. I cih theihna ding pen va mu lian kei ung a pumpi in i cihna bel ci thei. A hang hiak a om bel e cia man a Lai Siangtho hong kawk thei ding na hi veve ci dan ma. E ci a ci tuan na ta. Lungna bang ei khen theih ding lo. I khen khak le pen a bukim lo, gupna bukim lo suak ve maw? A ni a. Suanpute pawl in Jesu delete tulai Christian kim khat in thukham delete. I khen khak le tua lian lian hi zia. Jesu le Lai Siangtho kipum khat pen khat a delete uh le a langhem hi ta, gupna bukim hi nawn lo. A Lai Siangtho Pasian humop pawlkhat ten delete in a kawm a a deih teng a lak takte bukim nawn lo. Tua i cianga a ni a i san khop cia a bukim hong suak pan thei dei maw? Koi, Pu Lian nang zong ci dih o. I hun tuni tawmkhat kipan hak pian i cia tawmkhat i hun guto lai dih ni. Siapa nong zop to lai in la, tua sung na ngaihsun ni na. Pu Lian maw na cih? He. Pu Lian hong kum dih o. Pau ngei kei lua ci. Lai, hih tengah Jesu mah bangin Lai Siangtho zong a hun zui-a kikhel hi lo hi a cih kammal zong a thupi mahmah khat suak ve maw, dena kong gen kiau khatah. Lai Siangtho pen a kikhel kik mawkmawk hi lo, mate Jesu zong a kikhel lo. Lai Siangtho, Lai Siangtho in a cih pen a cih hi mai maw? Gentehna Piancil a lian 1 a neu 1 pen a laizat dan kibang lo ding a hang. Tua version hong tei sawn ten tua mah bulphuh a a hi uh hi lo. A zat dan kibang lo. Kibang lo. A focus pen Piancil a lian 1 a neu 1 a omsa mah focus in tua tua version 1000 bang hong leng khiasak hi uh, mihingte tel nop ding a ci hi peuh in. Tawm khat bel ei kamte ah Sabbath pen Nipi ni cih khat tua ang suak to ta tawm khat hong peng maw? Hong peng in a sang Sabbath cih kammal mah a thupi sak tua bulphuh mah hong lawn khia veve ahihna maw? A thu, he, a thu pen tai khia thei tuan lo. Tai khia thei mahmah lo. A dawn a pen pong, a peng a bat pong maw kha. Tua thumungpi pen Jesu. Tua khat zong a thupi mahmah. In tu Wednesday ni a kikop ding. Mal khat mal nih khawng gen lai di vo le guai. Ka thangahna khat ah, hih Lai Siangtho pen kum 2000, tuma kum 2000 lai pawl a kigelh ci mai ni. Pen tuni ciang dong bang ci dia, lui lota e ka ci teh, day old lota ci mai ni maw. Tu hun khit tawh kikaih nawn lo ci bang om se lo e. Ya pekpek ah Pasian in kam khat kam nih a gen pen tuni leitung bei dong kizang suak hi na. Thupi zia mate. Sang laibute bang hi leh kum 10 khit teh amau update zel in a, kum 20, kum 20, 30 khit teh a thak a kibawl se. A yang Lai Siangtho pen tua dan hi se lo in, Pasian in khatvei a gen pen leitung bei dong a mang suak hi na. Ahi zong a mihing pen bel kha veivei amau i pilna tawh ci man, amau i ngaihsutna tawh kha veivei laih thei zel uh maw. A yang Pasian pen a gen khat pen cip mah hona laih ngei lo hi cihna khat hi tungtawn in a mu to semsem hi kei bang maw. Khang tawntung daih hi ci maw, kei hi tang a kei simna. In a tawntung a ding a, a tul ngei lo maw, tul ngei lo. Update kul lo. Update kul lo. Apple phone te dan a update kul lo. A tul ngei lo. Virus kah thei lo. Den a i gen sa thupi ka sak khat pen bang hiam cih leh, Jesu pen Kha Siangtho in numei gaisak in a mihing in hong piang hi ci maw. Tua khit teh Lai Siangtho zong pen Kha Siangtho mah in mihing tungtawn in hong piak hi a cih pen, Kha Siangtho tungtawn a Jesu pen mihing a hong piang. Kha Siangtho tungtawn in a Lai Siangtho zong mihing in kingah kha suak ve maw. Tua zong Kha Siangtho i thupitna. Kha Siangtho pen Tothum Pasian lakah Pasian khat ci hi ve hang maw. Kha Siangtho tungtawnin Jesu pen nung mihing a hong piang ci a, Kha Siangtho tungtawn a hong piak tuaktuak hi in, khat pen Pasian, Jesu mihing a hong piang hi in, khat pen Pasian kammal hi in, a zaneihna uh kikim lo suak ve maw. Lai Siangtho pen Pasian hi lo, a hang Pasian humop kammal hi cih khat le, ahi hangin hih Jesu le hih Lai Siangtho Pasian kammal pen, Pasian humop pen kikhen thei loin kipum khat hi cih teng hi lo diam a, tuni a Wednesday ni tawh kisai a tawm a ciapteh dingin a. Agenda khen kul de ve. Leng kei, bang ca, leng kei sa dan le Lai Siangtho pen, amah pen phawk theih lohna, phawk theihna nei lo na khat hong hi ding maw. Tang Pasian pen phawk theihna a nei khat hong hi ding. Cih khat, agenda dan khat a khen kul ding. In, a hang amau pum khat hi, a hang khat in phawk theihna nei, khat in phawk theihna nei lo. Kha Siangtho pen Mary sungah phawk theihna tawh hong suak. A hang hih thu ahi Lai Siangtho pen eite lungtang sungah a gamtang thei lo a hong suak, i khuak a hong suak. Lai Siangtho tang khat i lot ngah pen Mary sungah Jesu a suah dan a Pasian pen eite sungah hong suak i mawk ahi ve taktak a. Ahi hang a, a Topa Jesu dan a hong tangkhia thei lo. Tua hi tak ciang agenda khen kul hi ta. A tang thei le a tang thei lo a khen kul hi ta ka ci maw. Eite kiangah a tang thei lo a, a thu tawh hong suak. In en zong Jesu nei thei. Mary kiangah a tang thei a suak. In amah zong ama sung pana Kha Siangtho na lut, ei sungah zong hong lut. Bang dia Mary bek zang ei ding cia kan kuat theih, hazat theih om lo, ei sungah zong a thu tawh hong lut veve hi. Cih khat maw. Mary sungah a sa tawh lut. Ei sungah a thu tawh hong lut. Kha Siangtho pen. Hih a tawpna dotna khat i tawpna dingin ah kikum ni in ah na ngaihsun un la. Bang hangin Lai Siangtho in eite upna tawphah hi ding hiam ci maw? Amah om kei leh koi teng khawng i tung thei tam ci. I tung tam maw ci, kei a sungah. I lesson bua bang a ci at diam bel thei kei na. Bang hangin Lai Siangtho in i upna bulpi hiam? Lai Siangtho loin i dinmun in koi ah hi ding hiam? Lai Siangtho nei lo dinmun bel zai mahmah de bel. Dena siapa cih taka paulap kizong thei ding, Lai Siangtho om kei leh Jesu um keng ci ziau leng mu lo ih ciang a. Ken na mu ngei lo, ka thei ngei keng ci leng, Pasian hong maisak mikmek ding a tua pen. Mu ngei lo takpi ci ai hang. Hih mun ah a thupi mahmah khat ah, a la Jesu kut ah i mu lo ama kammal Lai Siangtho om ai, om ta i ciang a sim, i mit tawh sim, i khuak a lut in a tua pipi Jesu i nial nop le tua dinmun pen ah ei kupai song phiat chet ei song ei thukhen ei lei khensatna tua i nial hi ta in tua pen bel ai le, maisakna sa zen a lut mawng lo ding ci. Thukhawk mahmah le. Vantung i tun theih nading lamhilh. Pasian. Thuman lamhilh Kha Siangtho ci dan a, thuman lamhilh Lai Siangtho hi mai ve. Ei, Kha Siangtho ve, Lai Siangtho mang hi ai ciang a maw. Hih lampi khawng ah lamkan le hang mai a ticket ngah ding hi teh a kici pen a tua a mi poihna om kei leh koi hiam a bangmah om lopi, stop sign om lopi i cih theih ding dan mah ta. Lai Siangtho om kei leh tua pen in ah mawhna bang hiam cih kithei thei lo ding. Lai Siangtho in tua teng hilh. Mi puaih a na om ciang a, aw, hih teng ah stop sign om a, mi puaih om ei khawl ding hi i cih theih dan hi lo diam mah ta. Sanggam pawl dangte i suahtak nop dan tua hi lian ei ve. Thukham om lopi ko bang khial ka vua. Jesu ka um khin ve uh la cih tawh Pasian pen makaih nuam uh e ma. Hih pen lauhuai mahmah. Lai Siangtho sungah thukham om hi cih mu gegu, a sung vua suak gegu, a lungtang uh om gegu. Pu Lian, nang na pau pau na mai kihong kei ei. Sorry, khat veng gen pau, please. A kiza ia. Tua nunung a Lai Siangtho mun khat hong sim nuam le tua i gen gen gen. Johan a lian 2 a neu 22 ah. Tua ahih manin sihna panin amah a kithawhsak, a kithawh kiksak ciangin a nungzuite in Jesu thugen phawk kik uh a, Lai Siangtho le Jesu thugente a um uh hi ci. Tua ahih ciangah a tua ma khawngah a nungzuite ma khawngah zong kuaman thei tuan lo ai maw? Jesu a thawh tak ciangah pen tua Topa Jesu hong si ding in ah hong tho kik ding hi cihte pawl um thei mahmah lo ai ciangah hihte pen a man taktak thu na hi, na um khin mawk ai cia, Lai Siangtho in na gen mawk ai cia, a Lai Siangtho mah zong um pah, Jesu zong a thawh kik um pah maw, tho takpi ai ciangah ci khawng e. Hi mai. Tua lai-ah Johan a lian 8, a neu 31 sim. A um Jew mite kiangah Jesu in, ka thuhilhna na hi. A taktak a a Lai Siangtho in la gen, Topa Jesu kammal mah man zong gen ahih ciangin tua bangin na nuntak uh leh ka nungzui tak ciang mah in hong sang sam buai. A kiza hia? Kiza in awk zel in a phone lai hat pha lo in te. Kiza kuau zel in awk thei zel e. In, yap. A bang hi ma le. Na phone lai hat pha lo dan hi. Nang, a huam pin, a tamzaw kite le. Kite le. Ai ve, a gen nuam i om lai dia. Mal khat mal nih. Kici ngei. Ai ve tuni i lesson tua teng hin ci. Lungdam mahmah hang ei. Tua tawh, tawpna thungetna, Nu Cing Bawi tawh hun zawh lungdam kohna nei ni mata. Nu Cing Bawi tawh.